Eneka ase. Muk tu poila bishi bulise hoile bi, etia tu olop aram pai ja nishina lagi ase, Santa la muk tu. Etu ase. Samuel tu bye bye kobo de, tai bi bye bye kobo de. Bye bye. My God. Bye bye. Yeah. Mon chutu nohoi de. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Bishi bhal din ase, etu karne Isor ke poila dhanyabad di ase. Aha nishina, tai khan laga update kineka ase, bacha kineka jai ase na, tai laga ma laga situation kineka ase na, aro bacha tu chemo loi kena ase koi thaka nishina, chemo loa pichete kineka ase, to etu bi dikhai dibo. To apni khan ke eta kotha bishi nakoi na, tai khan laga he dikhai dibo de. Ahibi osor te, come on, come on, come on, osor te, osor te. Acha, etu Samuel la ma ase. Samuel la ma tu poila Kohima te naha kite bishi kala thakisile, yate ahina bishi buga hoi jaise, aro sundor bi bishi hoi ase. Kineka ase? Bhal ase. Acha, manu koa na, apni kotha koi asile bishi bhal ase koise. Aya, bishi thanks de, sobke. To etu bacha tu mane didi kineka kineka jai ase, etia olop koi dibi. Etu, ni bacha tu etia tu bhal hoise. Ena bi nohoi. Hoile bi etu chemo chola piche te toh tai olop aram pai ase. Aram paise. Hoi, painkiller toh tai ke bar bar di thaka toh aji kali toh rati te ekta, din te ekta, ena duibar toh di. Acha. Hoile bi etu toh apni khan la pratana pra na, pray kura eman modot kurise aro toka poisa eman dise etu para cholai na na, tai toh bhal hobole ase. Aro Isor pra tai ke bhal kuri dibo koina mohan biswas ase. Biswas ase na? Acha, age te apni moi koise ki etu taila pet bi phuli thakibo. Etu pet tu ki karne phule? Etu chemo cholai ase na? Etu chemo dia tu konoba manu khan tu komjor hoi goi. Aro konoba tu mustu hoi goi. Hoile bi aji aro jua kali tu nami ase. Oh, pet nami ase. Aro didi, taila hat tu etia bi phula nishina lagi ase na? Na kineka lagi ase etia toh? Mohan toh hodai sai thaka pra same ase, hoile bi doctor khan pra koa toh olop nami ase na koise. Oh, phula tu? Hoi. Acha, acha. To doctor khan pra etu hat katibole toh eku koa nai na? Eku koa nai etia tak toh. Acha, acha. Aru taila muk tu olop tu etia toh bhal howa nishina lagi ase? Hoi, bhal hoise. Bitor la bi bhal hoise. Etia toh tai nakamura karne ase naki na? Hoi. Acha, acha, thik ase. Etia tai ki kuri ase? Kiba kibi sai ase? Tai phone te sai thaki. Acha. Sabi, bacha ase, chutu bacha ase, to side te he wall te ena gom kuri kena cartoon khan sai ase. Etu bacha laga baba tu etia kot jai kena ase? Tai blood bank te blood lobole jaise. Acha, to etu blood tu ki, hodai ki karne loi ase? Tai blood tu tai la bishi low ase. To tai la tu AB positive ase to. Pabole bishi tan ase. Manu khan eni dur pra ani na na blood tu tai ke dibole ase koina to blood lobole jaise to hodai dibole ase blood to. Etia tak mon charjon la loina ase khun to. Aro manu pabole bishi tan ase. Kotha to kurina ase hoile bi Kohima te toh nai. Alag alag jaga te ase. Acha. To tete chemo tu mane kiman maribole ase bacha ke? Chemo toh eni ma'am khan pra koa toh 5 days lobo koa toh. Acha. Etu ase moi toh najane. Acha. Tai khan pra aste aste na. Acha. Na kobo. To etia kiman bar mari kena ase chemo toh? 4 days mari na ase. 4 days na? Etia last aro maribole baki ase. Ekta dibole ase hoile bi tai fever thaka pra na, nadina rukhi ase. Acha. Etu pani phuta nishina phuti ase toh? Etu oxygen ase. Acha. To oxygen tu enaka phute naki? Hoi. Oh, acha. To etu sob khatam bacha ke dhali dibo? Hoi, eni oxygen tu eni di thaki tai ke, acha, 24 hours na. Acha. Aji pra 3 days ase. To koa nishina etia kiman jon viewers khan sai ase, tahan bi janibole mon jai ase. To enaka live streaming donation howa pichete etia to apni khan poisa karne dukh khan ase, enaka to nai na etia to? Aya, etia to eku tension nai. Acha. Tai la bimari ketia bhal hobo na koina bhabna ekta etu ase. Khali etu karne tension na. Sabi tai laga etu matha to olop phula nishina lagi ase to etu. Sabi etu khan guys, osor te ahina sabi. Etu bacha la matha sabi, iman phuli ase. Etu guti guti te eneka thaka nohoi na poila? Aya, sabi guys, bacha laga eneka matha to bishi eneka phuli ase. Moi sa hisab te chemo mara piche te etia koa nishina, bacha bole koa nishina olop bhal hua nishina, bhal hobo niki bole bhabna ase. Kintu mane etia complete kura nai, hoile bi complete kura piche te kineka hobo, etu sai ase. Etia khun khan dibole manu khan ahi ase na nai, bacha ke? Oh, kunba toh ahai thake. Ekjon manu ahi kena ama khan Konyak manu ase, yate ama khan Pumai church te Mapang se ase. Tai bila bi tinbar dise. Acha. Elo, etu age te ekta chokra ahi kena bi duibar dise. Acha, acha. Aru kali etu Phom manu ekjon ahi kena duibar dise. Acha. Etia aji toh hoile tate ekjon manu bole dibole ase koa bole etu luki ase. To guys, koa nishina etu bacha laga update tu moi etia bhal olop ekbar dikhai dibo. Tai bishi busy hoile bi enaka ekbar apni khan ke sabole karne sabi. Poila toh etu theng te tai chemo mari kena ena thaka la ase. Etu theng toh olop kala ase. Didi, etu ki ase kala toh? Injection mara la ase theng toh. Aya, kala hoile bi ekdam biya para kala hoi kena ase toh. Sai lobi guys, etu tai laga etu ase theng la condition, aro tai la pet bi etu enika ase. Sabi, pet phula toh olop toh aram pai dise. Toh tai laga hath toh sai lobi apni khan. Sabi, eman eta bi biya para phuli kena ase de, sai lobi. Enaka ase. Muk tu poila bishi phulise hoile bi, eta toh olop aram pai jua nishina lagi ase, sabi, tai la muk tu. Etu ase. Tai eta cartoon sai ase. To guys, koa nishina etia apni khan dikhi ase, age toh already koise, etu toh khun AB positive laga khun ase. To tai laga baba toh age para khun bisabo jai thaki na, finally Isor laga morom para kunba donor ahi kena khun enaka di kena, etia bacha ke tai laga hath te khun enaka di ase, sabi. Pura enaka di kena, etu bandhi kena ase, sai lobi. Eman tak enaka dukh hoi kena ase. So viewers khan koa nishina, kiman jon shadi kura manu khan moike sai ase. Life te eku nathakile bi, nijor laga bacha khushi thakile hoise koina, ama baba laga dream enika thake. To koa nishina yate ahi kena bishi din hoi ase, bosti ke thaki kena kheti kurina thaka manu khan ase, hoile bi upai nathaki kena takhan enaka Kohima te buhi kena etia tai laga baba bi restless, kot kot jaga te, ibu bi manu khan aha te kotha khan koi, visitor khan logot ena kurina, ama bi bacha logot te buhi kena ase, upai nai. Tai bi etia pregnant hoi kena ase, etu mane deliver hobole type kotha koi ase. Enaka situation te tu ama bi rest kuri kena, ki khabole mon ase khai kena, walk khan jai kena, khushi para thakibole time ase. Hoile bi bacha ke sai kena bishi dukh te ase. Etia ama khan enaka video la tu bishi manu apni khan bi update rukhi thaka nishina aji Samuel laga update karne moi koi ase. Koa nishina dunia toka poisa tu etia tu unexpected way te financially help tu bishi ahi kena ase. Hoile bi etu poisa ekla para he life bachabole nohoi. Isor laga icha ase na nai na? Isor para mura manu ke bacha Isor ase to. Suku biya thaka manu ke thuri kena bhal kura Isor ase de. Leprosy hoi thaka manu ke chui kena bhal kura Isor ase. Aru etu Isor de he ama khan aji bi etu Isor de prarthana kuri ase. Jinda Isor de prarthana kuri ase. Etu nishina viewers khan kiman jon sai ase. Apni khan bishi dikhi kena aise. Moi laga channel de miracle bishi chi sai kena dikhi ase. Morom para etia toh financially bi help kuribi lagi ase. Hoile bi financially para bishi madad tu khun lagi ase. AB positive koi ase. Aru etu khun tu pabole bishi tan ase koi ase. Wokha de etia koa nishina kot kot jaga de ase, hoile bi eman dur de manu khan bi ahibo napara laga ena situation ase. Aru I mean, like, huna hisab kuri etu khun tu tate para loi kena 5 din 6 din piche de dile nohobo koi ase. Fresh fresh etia ola he lage koi ase to. To enaka fresh fresh lagi ase koi ase. Etu karne morom para apni khan etu bacha laga, Samuel laga baba laga contact number tu moi laga video la description ke aru screen ke dali dibo. Make sure hospital te ahi kena apni khan kiman paribo ama khan enaka dise koile toh Samuel karne bi ekdam ekta life saver nishina hobo koina etu kotha koi di ase. Aru koa nishina bishi manu hudi ase moi jun kena, etu Samuel tu apni khan tu Guwahati te nohole Delhi te loi jabole thaka la ase, hoile bi kene ena kuri ase koi ase. To apni la hisab te olop chutu hoile bi apni la hisab te koile pa moi bi koi dibo hoile bi. Hoi. Loi jabole thakise hoile bi doctor khan para last stage ase. Etu chemo dile bhal hobo ena koise, etu para etu dinai thaki ase. Bhal hoi jabo koina biswas kuri ase. Bi olop age te toh koi thakise, Delhi ke loi jale bhal koina. Hoile bi jetia tai laga report khan sai kena moi doctor khan logot kotha koa khan shuru hoise, tate he doctor khan para koise ki, "Biya napabi, sida sidi moi koi dibo. Etu bacha toh mane last stage te ase." And then, like, there is only, I mean, like, doctor khan sida sidi koise ki, "There is no chances for him to survive," koi ase. To doctor khan para ena koile bi Isor toh bachi kena ase de. Etu karne ama khan doctor khan ena koise koina tahan ke nakol thaka koa bi nohoi, ena nakobo. Hoile bi tahan in medical term koi ase to. Hoile bi ama khan la Isor tu na, moi koise to, mura manu ke bacha Isor ase to. Sorry, Samuel laga ama baba ke bi kobole mon thaka to. Manu, dunia manu ki ki koise koile bi apni duijun etu ke huni kena mon dukh hoi kena Isor para dur hoise koile to etu to diktar hoi jabo. Etu karne doctor khan ki kobi, dunia ki koile hoile bi apni duijun laga Isor te connection bhal hoi kena Isor te faith thakise koile to faith para to dunia ke napare eku nai koi ase de. Etu karne duijun bi prarthana sarthana kuribi. Isor laga blessing tu kiman dikhi ase. Dunia te bimar nohoa kun nai. Bishi ase to bimar manu khan to. Dimapur te bi kiman ase. Hoile bi moi log pa to ki, Isor para moi ke ekta, apni khan karne ekta purpose karne ekta moi ke pathaise to, na nohoi? Etu karne moi apni ke ahibo parise. Etu bacha para bi ekdam serious bimar bishi thakibo to. Hoile bi apni khan laga life te moi log pa, apni khan life te manu khan enaka video banai na, etu bi ekta blessing ase de, sida sidi kotha. Etu karne Isor te bi thanks dibi. Hosa bi tai muribole ase koile to poila para mura bi muribole thakise bola. Hoile bi iman deri ahi ase, iman blessing ahi ase. Isor bi tai karne ekta planning ase niki koina apni khan etu bi bhabibo lage de. Etu karne duijon bi prarthana ke strong kuri thakibi. Para tak to aman bi madad kuri thakibo. Jodi aro help lagi ase koile viewers khan kiman jon sai ase, tahan bi every time help kuribole karne ready ase. Khobor he di thakibi koi ase na. To etu ase. To apni bi mon chutu nohobi. To guys, koa nishina aji tu Samuel laga update etu ase. Tai ita tak bi AB positive la khun khan di ase sabi. Tala ma tu bacha ke na chu ke na ase. Aro ita tu apni khan ke request kuribo mon thaka tu khali bacha karne nohoi kena tala ma nimite pray kuri dibi. Kile mane tala ma bi this month nishina he bacha deliver hobo type ena huni ase. To maiki manu karne ekta dunia te ekta bacha janam kura tu mamuli ekta chutu mutu la kotha nohoi de. Etu karne morom ba tai laga ma nimite bi bhal ba bacha deliver hoi kena khushi pra aro bacha laga bimar bi bhal hobole hisab karne tahan laga family sob karne prarthana ke madad kuri thakibi na moi etu koi di ase. Before that, ama apni bi last message viewers khan ke eku kobole mon ase na? Moi kole ekta toh, ni bacha ke na, etia tak khun bishi manu para dina ase. Etu chemo nidia age te bi khun bishi dise, doctor khan para kotha kuri na. Kiman jon para dise, bishi thanks. Moikhan toh eku dibole nai hoile bi Isor para apni khan la life te assist dibo. Aro etia bi khun lagi ase koa nisna. Kiman jon para madad kuri mon ase na help kuribi de koina request kuri ase. Aro sob ke bishi thanks. Oi, sob manu bacha dukh pa dikhi na eman madad kurise. Sob manu ke thanks di ase aro pray yat kuri dibi. Thank you. Thik ase, thik ase. Thank you so much. To, thik ase, guys. To, tai laga ma baba la muk pa bi kotha huni loise. To, rati bi hoi ase. To, aji la video to etu Samuel la update apni khan ke dikha nishina yate khotom kuri dibo de. Bishi lamba hoi ase. So, morom ba apni khan aro bi remind kuri ase. Video la description ke tai laga contact number ase. Phone kuri kena bacha khan karne prarthana bi kuribo paribo. At the same time, very important thing, AB positive laga khun khan ase koile apni khan donor kunba ase koile to morom ba ahi kena bacha nimite apni khan donate kuri dibi kona. Etu kotha koi kena aji la video bi yate khotom kuri dibo. Thank you so much and have a good night. Chalo, bye bye. Come, come. Samuel bye bye kobo de, tai bi bye bye kobo de. Bye bye. My God, so sweet. Sorry, last one, bye. Samuel, bye bye. My God. So sweet, so sweet. Bye bye. Bye bye. Yeah. Mon chutu nohoi de.